หนับหนุนโดย Get Steam Wallet อีกแล้ว เห็นสอบถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับพี่หยาดครับซื้อ Steam Wallet ผ่าน True Money ยังไงสอนหน่อยครับแล้ว True Wallet อะไรเงี้ยซื้อแบบโอนผ่านแบงค์ไหนได้บ้างครับแล้วผ่านเซเว่นโลตัสบิ๊กซีแฟมิลี่มาร์ทแล้วเมื่อไหร่จะซื้อผ่านรถกับข้าวได้ครับนี่เลยครับคลิกลิงก์ใต้คลิปรูดปรื๊ดลงมาจะมี How to ละเอียดยิบบอกไว้ทุกวิธีเลยครับขอขอบคุณทุกท่านที่นึกถึงเรา Get Steam Wallet ทุกครั้งที่ซื้อเกม Steam นะครับดราม่ากันไปนะฮะตอนที่แล้วแล้วผมก็รู้แล้วด้วยว่าทำไมแดนซ์ของผมถึงได้แก้ผ้าโชว์ห่อหมกพาราดินอย่างนั้นคือบทมันก็ไม่ได้ให้แก้ผ้าหรอกแล้วก็ไม่ใช่บั๊กด้วยเป็นความผิดของผมเองแหละคือตอนเป็นคู่หูกันเนี่ยผมคงไปเผลอถอดชุดมันนะครับแล้วอีแดนเนี่ยมันใส่ power armor ตลอดเวลาไงผมก็เลยไม่รู้ว่ามันแก้ผ้าอยู่จนมาเจอมันถอดเกราะนี่แหละอลังช่างกันเลยทีเดียวก็ถือว่าสวยลูกตาไปด้วยกันแล้วกันนะฮะสรุปคือตอนนี้ทุกคนนอกจากเรากับแม็กซันเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยไปฆ่าแดนซ์ตามคำสั่งแล้วนะฮะก็ถ้าขืนให้รู้ว่าปล่อยแดนซ์ไปเนี่ยแม็กซันจะเสียหมาต้องมีทหารส่วนหนึ่งที่คิดว่าผู้นำใจอ่อนไม่เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Reporting as ordered, Elder. Before we continue, I want to make one thing clear. This conversation will be the last time we speak about dance. As far as the Brotherhood of Steel is concerned, he's dead. Do you understand? You're not going to have him killed behind my back, are you? I'm a man of my word, Knight. If he remains invisible to the Brotherhood of Steel, he has nothing to fear. Of course, Dance's execution creates a missing link in our chain of command. That traitor held quite an important position with us. I'm certain that you'll make a fine replacement. His quarters and all his possessions are now yours, including his personal suit of power armor. Congratulations, Paladin. I'm honored, Elder. You've earned it by your own actions. Just be aware that a Brotherhood Paladin is expected to be a symbol of integrity to our brothers and sisters. I trust you won't disappoint them or disappoint me. In any event, we still have the Institute to contend with and a lot of work to do before we can begin our final assault. While the finishing touches are being put onto Liberty Prime, Captain Kells has identified a potential threat to our operations. Report to him immediately for your next assignment. Ad Victoriam, Paladin. Delta sequence initiated. Completion time 14 minutes. Trying to minimize reactor jitter. Adjusting compression rate. Ah, Paladin. Good. Now that the unfortunate matter regarding Dance has been settled, we can return to our primary mission. Do you think Dance's execution was justified? It's quite obvious Dance was a traitor, or at the very least, a turncoat in the making. That machine's presence was endangering this ship and its crew, so it needed to be dealt with, swiftly and without mercy. Your actions in this matter were not only justified, they were vital to our mission. With all of that behind us, we can shift our focus back to our wartime preparations. ลั่นหน้ากูเลยนะทำไมมันย่อง I'm เห็น ready, วะเนี่ย Captain. Good, because this mission demands your full attention. Now, before we launch our attack on the Institute, we need to address another threat, the Railroad. They're a small but capable group that uses subterfuge and guerrilla tactics to harass their enemies. Our tactical analysis says they could possibly hamper or harm our operations, which is a risk I'm not willing to take. If we strike them now, we should be able to maximize the amount of damage we do to their organization. ครั้งแรกของนีเวียกับสูตร Why ผ is สม the น้ำมันม railroad วย such a นะฮะ threat? Even with their relatively small numbers, the Railroad is a constant threat to our operations. They've already proven to be resilient against superior forces, with a knack for disappearing when cornered. Worse still, they possess the capability to help synths flee the Institute. If we intend to end the synth menace, we need to plug the leaks. Destroying the Railroad hinges on completely eliminating their leadership. Otherwise, they'll simply regroup somewhere else. To that end, here's a list of the 5 targets we believe would cause a catastrophic failure in their chain of command.
Do they all have to die? Absolutely. It's the only effective way of ensuring that they're no longer a threat. Now, before you depart, Proctor Ingram has additional orders for you to complete. Our sources tell us that the Railroad has some sort of experimental or prototype robot in their headquarters. They're calling it the Predictive Analytic Machine, or PAM for short. Cute, huh? They use the robot for complex strategic calculations that are much more efficient than anything we can generate here. If you could use this holotape to decrypt the security on PAM's terminal, it will force the unit to return to the Pridwin. I'm certain we could put PAM's computing power to good use. Otherwise, destroy it. We wouldn't want it to fall into the Institute's hands. Anything useful you can tell me about Pam? We have very little information on it. Its primary function is supposed to be using mathematical calculations in order to predict future events. I have no idea how successful it was, but if the Railroad's been using PAM for this long, it's got to be providing them with some sort of benefit. I'm sure Proctor Quinlan would be pleased to have it in his possession. I think that should be sufficient information to assist you on the mission, Paladin. When you're ready, proceed to the Old North Church and link up with our assault team. They'll provide demolition support and all the firepower you'll need to take the railroad down. Ad Victoriam, Paladin. If you're no good at hacking PAM's systems, you should take someone with you who can. Detonation pack secured and ready, sir. Come on, baby! Show me what you've got! Come on, แพมไม่ใช่หุ่นที่เร็วโรจิกมาจากอินซิทูตอย่างที่หลายคนเข้าใจนะฮะดูจากตัวโมเดลก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นโรบอทจู่โจมที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ก่อนมหาสงครามแล้วเดิมทีเนี่ยทหารอเมริกันได้ทำการเขียนโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อใช้งานทางด้านการทหารมันถูกเรียกย่อๆว่าแพมครับ P เนี่ยมาจาก predictive นะครับคาดการณ์ A มาจาก analytic นะครับแปลว่าวิเคราะห์แล้วก็ M มาจาก machine นะครับแพมเนี่ยจะมีความสามารถในเชิงสถิติที่สามารถเอามาวิเคราะห์และประเมินสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ล่วงหน้าก็คือทำนายอนาคตด้วยหลักสถิตินั่นแหละทีนี้ระหว่างการพัฒนาโปรแกรมเนี่ยอเมริกาเขาก็มีการลองเอาโปรแกรมมาโหลดใส่หุ่นตัวหนึ่งดูครับก็แทนที่จะเป็นโปรแกรมนิ่งๆอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ก็จะกลายเป็นเครื่องทำนายแบบเคลื่อนที่นั่นเองนะครับตอนนั้นเองครับที่มหาสงครามนั้นเกิดขึ้นซะก่อนในช่วงระยะเวลา200กว่าปีตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าช่วงไหนนะเกมไม่ได้บอกRaliroad ได้เจอหุ่นแพมตัวนี้แล้วก็เอาไว้ใช้งานสืบต่อกันมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ครับ Communications Well, array it calibration appears test that the successful. railroad All won't be a bands hindrance to nominal. our future operations. What's going to happen to their headquarters? The location doesn't hold tactical significance, so we'll simply post a small squad there, in case any stragglers choose to return. I'm also pleased you managed to secure Pam, rather than allow it to be destroyed. We are having it brought to the Pridwin, where it will be installed in Proctor Quinlan's office.
It's an amazing piece of pre-war technology that should prove to be quite beneficial to us. Speaking of pre-war technology, Proctor Ingram is putting the final touches on Liberty Prime and requires your assistance. Congratulations on another successful mission, Paladin. Ad Victoriam. Trying to minimize reactor jitter. Adjusting compression rate. Bird waiting to take you to mass fusion, Paladin. You look like you've been through the ringer, Paladin. Can't say that I blame you. That was a hell of a business with Dance. Can't even imagine having to look him in the face and pull the trigger. Honestly, I'd prefer not to talk about it. I hear you loud and clear, Paladin. Anyway, we need to move on to more important things now. Like getting Liberty Prime off of life support. We've been feeding him power through the Pridwin's engines, but there isn't nearly enough juice to cold start his fusion reactor. That's why we need you to find us a beryllium agitator. Wait, how can the beryllium agitator start up his reactor? If Prime's reactor is a campfire, the beryllium agitator is like a match. Strike it, throw it on the logs, and the whole thing ignites. Fusion reactors need a massive power surge in order to get the reaction started. Once it starts, it's self-sustaining. I'm sure I could get one of my scribes to bore you to death with the details, but you get the gist. Fine. Just point me in the right direction. I was hoping you'd say that. Quinlan dug up some dirt on a company called Mass Fusion. They were a power utility company before the world went belly up. The CEO was some kind of an inventor. Dreamed up all sorts of nuclear power toys. The agitator was his crown jewel. Records show he was working on it in his lab at the top of their high-rise in the financial district. That's where we're headed. Hope you don't mind a little company, because I'm coming with you. You sure it's a good idea to take Miss Nanny here with us? It's your funeral. Well, with a big bad soldier like you watching my back, that's not gonna happen now, is it? Kells has a vertibird on standby, waiting to drop us off on the roof of the Mass Fusion Tower. Grab whatever gear you need and meet me on the flight deck. But don't take too long. If the Institute finds out the agitator's there, they'll do everything they can to keep it out of our hands. ใครที่เล่นเควสฝ่าย Institute มาแล้วหรือติดตามคลิปของผมมาโดยตลอดก็คงจะรู้แล้วว่านี่เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องการ Beryllium Agitator แท่งกวนกะละแมอย่างดีอันนี้จากตึก Mass Fusion เหมือนกันเนื้อเรื่องมันก็เลยจะเหมือนกันกับที่ผมเคยทำคลิปให้ฝ่าย Institute ไปแล้วต่างกันแค่ศัตรูกับ NPC 1 ตัวที่หนีไปด้วยเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำซ้ำนะครับผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้าง Beryllium Agitator เอาไว้ทำอะไรประวัติของบริษัท Mass Fusion นู่นนี่นั่นก็ดูจนกว่าจะถึงตอนที่ออกมาจากตึก Mass Fusion ก็แล้วกันนะฮะอะไรของมึงอีกเนี่ยอีนูหินลงมากลจำเบาซะเนี่ยยังไม่ทันสู้เลย I was able to keep the Institute from getting their hands on the beryllium agitator. Glad to see you're still in one piece. What ended up happening at Mass Fusion? Thanks to your help, our forces managed to take the building with very little resistance from the synths. We've posted a garrison there, and they'll keep the place under guard for the time being. Anyway, we shouldn't stand around here talking. We've got a lot of work to do. Well, this is it. Moment of truth. We've pre-programmed Liberty Prime's battle coordinates into his navigational processor. As soon as he's under his own power, he'll head straight for the Institute. Elder Maxson wants you to follow, and make sure he arrives at the CIT in one piece. I've checked every wire and every bolt on the big guy. All we need to do is plug in the agitator, start Prime's reactor, and cross our fingers. Did
You, fill up his tank and check the tire pressure too? You're a real comedian. Anyone ever tell you that? Look, I discussed it with Elder Maxson, and we think you should be the one who has the honor of starting Liberty Prime. Just plug the beryllium agitator into his reactor port, then head back down here and press the transfer button. Good luck, Paladin. Ad Victorium. Look, I'm really busy, and I'm not in the mood for เออ talking. เห็นคุยนักคุยหนาโอ้โหรบนิวเคลียร์มาเสถียรไหนลองดูดิ Whoa, take it easy. Might hit something in here that hits back. อันนะครับ ใครที่สงสัยว่าเฮีย Liberty Prime ก็แบกนิวเคลียร์กลางหลังเดินฉุยฉายไปมาไม่กลัวถูกลุมยิงนิวเคลียร์หลังเหลืองแหกหรือไง ชัดนะครับว่าแม่งเสถียรเวอร์มากเสียบแท่งกวนกะละแมลงไปนะฮะ Fusion core reinitialized. Liberty Prime, full system analysis. All systems nominal. Weapons hot. Mission: the destruction of any and all Chinese communists. Probability of Chinese victory: impossible. Brotherhood, salute! Ad Victorium! Proceeding to target coordinates. Freedom is the sovereign right of every American. Democracy is non-negotiable. นี่มันจะเดินไปจริงไกลเหมือนกันนะเว้ย Nice day. คุณมนุษย์เมียรู้สึกหนังจะเสนอหน้าขอมีส่วนร่วมตลอดนะไบเปอร์เนี่ย ก็ใกล้จะจบแล้วมั้งเนี่ย อีกคลิป 2 คลิปไม่น่าจะเกินนี้นะฮะ ก็คงพอดีอะเกมใหม่ออกมาต้นมีนาพอดีเจอกันเนาะ Communism is a temporary setback on the road to freedom. Is that a child crying? Surfaced today that, if verified, implicates the GRE in a far-reaching criminal conspiracy. We put you in Iran to find our file, not to play Mother Teresa. Or does this mean you reconsider Rice's proposal? Troy, this is Cream. Rise is taking Jamie. ตามร้อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเวิ้นเวอร์เดี๋ยวผมสรุปให้เลยก็แล้วกัน โดยรวมเนี่ยเจตสื่อกับเราว่าคนเราเนี่ยล้วนเกิดมาเพื่อทำอะไรบางอย่างแล้วก็ตาย